Ловнан валморо, паряк, сёрмадыцянь ёжомарямодо, паряк, эрьва ломанень ёжомарямодо, паряк, сон киненьгак малавикс. Икеле арсинь, моньгак ули валом. Ули арсемам толнэм, пингень нежем, а течи синь ды оймем допрок чаво. Ваинь талномас, ёматотсь вайгелем. Икеле арсинь, ули мезе меремс, ули мейсэ эрямс ды мейсэ паломс. Ней кашмолемась эев кельме телекс, течи оймеван апак учо валовсь. Мон а кеман, а содан истят ормат. Истят орматнень, ялгат, мейсэ лецямс? Телесь виев, оймем монь штапо, сорны, мейсэ пиштяканть жалямс, мейсэ эждямс. Аволь ансяк нармунтне учить тундонть. Ломантнеяк телесэнть пек пайстомот. А эждить эйсэст лембе кудот, оршавкст. Канднить седейсэст янксемат, талномат. Канднить пелемат, кить жо чаво таркат. Кеман, тундось эждясы эрьва ойменть. Эряви ансяк вейке чипай налнэ, ды сестэ карми седе шожда лексемс. Сюкпря, ялгат.